Itanta adda ka malag-ananen tuirik na. Itanta adda ka nalabit met ngatan adinak panawan. Nagibtura na unday atawen paspasig asega tinag sinagaba. Dahil akanito no nakita ang biyag ko di pa nagtuog ko. Inoran oras at aladawam pangipek saak tuy iliw ko. Kaslaak lamang akasarsarita katultulag ko taanapay ngarud kastat inted mo agasat ko. Sapay kuma tadi nagtupulos panawan. Ragsak ka din item saan apag tuukan. Ingka ka din ibukbuk kaniyak bara ni ayat. Il-iliwek unay ken ka o ay ayatek. Kanito no nakita ang biyag ko di pa nagtuog ko. Inoran oras at aladawam pangipek saak tuy iliw ko. Kaslaak lamang akasarsaritak katultulag ko taanapay ngarud kastat inted mo agasat ko. Sapay kuma tadi nagtupulos panawan. Ragsak ka din item saan apag tuukan. Ingka ka din ibukbuk kaniyak bara ni ayat. Il-iliwek unay ken ka ay ayatek. Il-iliwek unay ken ka o ay ayatek.
yayatek